Я кхоанен уйлаш я программа. Тахан оаха дувцаргда хӀаман хьурмат де декхарийла саг хилара а. Из белгалдоаккхаргдолаш тахан тха студе венав Албошнаькъан Исмаил. Исмаил, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Салам Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Саг мел декхарийла ва хӀаман хьурмат дар белгалде вайна. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Къуръан чу Дала йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. وإن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم إن عذابي لشديد. Къуръан чу Дала йоах: Аз шоашта даьча хӀаман оаш хам беш хуле, аз совдоахаргда шо, йоах Дала. Нагахьа санна оаш керастал де, керастал де фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа цу метте ловш дар, Дала даьча дикана нагахьа санна шо хам беш ца хуле, са Ӏазап чӀоагӀа да, йоах Дала. ТӀаккха тахан адамашка паргӀато еначул тӀехьагӀа, Дала шийна даь долаш дола дика из ха а хайна, цу шийна Дала даьча дикана цу саго хам а бе, мел халон чу вале а, е къайла чу вале а, из хало луш вар, къайла тохаш вар лакха вола Даьла ва. Цу тӀехьа паргӀато йоагӀаргья-кх сона, тахан хало йоале кхо ӀотӀахьоргья-кх сона аьнна, Дала шийна хьадаьча хӀаман хам а беш саг хилча, иштта шийна даьча хӀаман из хам беш хуле, тӀехьа соввоаккхаргвац из, цунна тӀехьале беркате ергья аз, цунна хӀама меттавоаларгда аз, йоах лакха волча Дала. Бакъда нагахьа санна оаш хам беш ца хуле, оаш шоаш даьча дикана хам беш ца хуле, са Ӏазап чӀоагӀа да шоана, са Ӏазапах кхераш, йоах лакха волча Дала вайга Къуръан чу. Исмаил, бусалба дингахьа белгалдар-кх мел деза да хӀаман хьурмат де дезаш хилар, хӀаман хам бе дезаш хилар. Вай даьй-ноаной халонаш лийннай-кх цар, даим вайна хьоахадеш хӀама да-кх цар из. ХӀаьта хьалха хинна халонаш, наьха вахар хьалхьежача, хӀанз хьежача, мел чӀоагӀа адамашка паргӀато я. Из тахан вайна хьагуш дар, хьалха дӀабаха болаш болча боккхийча нахага вай ладийгӀачул тӀехьагӀа, цар къамаьлга вай ладийгӀача, вайга паргӀато я тахан. Сона сена тӀехьа дагадоагӀаш а, хӀанз со селхан ваха вац. ХӀанз сона дагадоагӀаш хана чухь а, нах кӀезига хало бохкар хьалха. 30 шу хьалха, 35 шу хьалха. ХӀанз долаш паргӀато яцар. ПаргӀато яхар мишта я аьнначул тӀехьагӀа, дунен вахар да аз дувцар. Дунен вахаргахьа да тахан, хӀанз сона дагадоагӀа, даиман бешамашка дохкаш, ахкан. ТӀаккха гуйрийна из дӀайийна уже хӀама чуэцаш, вешта хьона доахан леладеш, цу доахана эшаш дола доакхар, ахкан из доакхар гулдеш, йоӀанна цу доакхара, доакхар дӀадехкаш, из доахан цох кийча еш, иштта даиман из халонаш яр тховра заман чухь, даиман цох къахьегаш вар-кх хьо. Ӏай эхке къахьегаш вар хьо, хӀаьта тахан цу гӀулакха чӀоагӀа паргӀато я. Дала паргӀато еннай вайна, хӀана аьлча, хӀаьта хьона ший мехка хьабе болх ба, мехкара, тховра вай дай договора дехьа-сехьа Россе мел дӀа-хьа арабаьле, Союз йолча хана дӀа-хьа арабовлаш белхаш деш, уж хала белхаш деш, хӀаьта хьона Россе мел дӀа-хьа баьржа-баьржа лела вай дай. Вайна дагадоагӀаш да-кх из хьона. Ну, Совет хинна тӀехьа, бӀаьсти хила, водар из хьона ара Ӏа болх бе аьле, гурахьа мара цӀа вагӀацар, тӀаккха хьа цар хьаяхачох, аьккхина болх бе цӀа бехкача, цхьа дукха хӀама дахьацар царна, кӀезига хӀама мара дахьа дахьацар. ХӀаьта а къахьегаш бохкараш, цу хӀамах хам бора цар, хам бора цар, цо доккха хала дора цар. Иштта хала бехка вай дай дӀабаха болаш бола. Тахан вайга паргӀато я. Рузкъан тӀехьа хиннад-кх из, хьанал напагӀа Ӏалашдеш а къахьийгад цар. Къаьстта бешамаш йолча наха а, цӀабаьхкача тӀехьа цу бешага къахьегаш а, хӀамаш леладеш а хинналга а даим хьоахадеш хӀама да-кх из. Хийла моттиг доал ца деш латташ хул, йоархӀалле, иштта наьха бешамаш а, эшаш дола хӀама дукхагӀа базар тӀара хьаэц вай, хӀаьта а ший цӀагӀа хьадеча хӀамах цу лаьттаца къахьегаш а хила декхарийла вецарий из саг? ЧӀоагӀа цу лаьттаца къахьега дезар вай. Къахьегаш хила везар. ХӀана аьлча тахан вай, оалкхе лазараш аьле оал вай, цхьацца нах могаш бац аьле оал вай, кегий нах а могаш боацаш ба аьле хийла хӀанз сона а, шоана а хозаш да-кх вай. Цхьацца лазаро лаьца ва, е могаш вац, тховра хинна йолаш йола кегий нах тховра мо низ деш долаш бацар, тховра мо могаш бац кегий нах аьле, тахан вай хьоахадеш ма хозаш да-кх из. Сога хаьттачул тӀехьа, цӀадалачул тӀехьа буаш бола кхача ба. ХӀана аьлча буаш бола кхача хьа дика хилча, кхачага хьажа ма дий тахан дегӀ могаш ле. ТӀаккха тховра заман чухь хӀанз тхоай коа тӀехьа коартол дӀайора, дӀа мел ювжа помидор, нарс а, хох а, саьмарс яьккха, уж коа юкъе дӀа а дувжа, хьай коа юкъе дӀадийна долаш да хӀама. ЦӀена да, из хоза да, ткъа дӀатохар фу хов хьона цунах, хьона, тохаш йолаш удобрени а да-кх вай. Боарам тӀехьа совъяьнна, тоха, ца тоха, хьайна дӀадужаш дола хӀама лорадеш, иштта хьай дуаш дола хӀама, дуаш дола хӀама дий из, ха ховш, цу боарам тӀа доакхар дора вай. Тахан дӀадахе цу база тӀара а, дикаш тӀара а хӀамаш ийю вай, цу чу Далла далац тахан вахаш вола саг хьа ма эжа ма вий, цун мел хьона цун боарам тӀехьа баьнна, теха йолаш хӀама техай цун, масала, цун тохаш йола, талхаргйоацаш молха йоле а, удобрени йоле, хӀама йоле а. Цунга хьежжа хьона лазар хӀама а совдоалаш хет цун. Ший коа къахьегаш, ший коа хӀама дӀа а дувш, ший коа хьадаь хеташ дола хӀама, из хьаьнал да, из хоза дар, из цӀена дар, ший дегӀа дика дар. ХӀама гор из цун тӀагӀолла. Ший хӀама хьаде Ӏомалург вар, тӀаккха ший цӀагӀа а, шийна хьаьнал хьона ший коа бух бер да, цӀа далачул тӀехьа. ШоллагӀа хьона саг хьона машгӀул вола цхьа хӀамаца занятый, а дакъа эрсий меттала. Занятый ва, тӀаккха е мукъа воацаш вола саг, цӀагӀа хьа болх беш вола саг, ара новкъа латта а, пхьегӀа тӀа латта а, гӀулакх доацача метте лела а, цу хьарам наькъа тӀа, цу гуллуш бола кегий нах царца дӀаветта вала а, мукъа хилац. МоллагӀа вола саго дӀаэцаш дола хӀама дукхагӀа хьехам бечул а, къаьстта дезало дӀаэцаш дар да-кх. Цу даь-наьна масалаш да-кх цар дӀаэцаш дар. Цар леладеш дола хӀама дукхагӀа хьаэца хьожаш. Цу тайпа моттигаш дас-нанас хӀаман хьурмат деш хилча, къаьстта Ӏа хьоах ма дарра, хӀама дӀаювш хилча, цу хӀаман зӀамига болча денз къахьегаш хилча, мел эздий кхера тешал да цох. Джохар, вайна дукха бӀаргадайнад вайна, из къахьегаш волаш вола да вий, цу даьца цхьана хийла хьона дезал болх беш боккхаш бӀаргабайнаб вайна. Е стройка йоле а, е бешамаш йоле а, цхьа къахьегаш вола да, цунга хьежжа, цо ловш, кога ловш, тӀехьа болхаш дезал. Масала, из да гӀалин тӀехьа ва, къаракъа тӀехьа ва, хьарам наькъа тӀехьа ва. Е цӀагӀа шоай бепен юкъе шоай цӀен фусам-нана йоле, цунца цхьа ирча къамаьл дӀахьодеш ва, из хьаӀомаду цу беро, зӀамига долча хана. Цу дас-нанас ха хьаэцаш йола ханаш я бер зӀамига долча хана. 6 шу, 7 шу, 8 шу даьнна ханаш я. Цу хана бер хьаӀомаде аьнна пайхамара вайга хьийха долаш дола хӀама да из хьона. ГӀулакх Ӏомаделаш, дин Ӏомаделаш, Даьла мало хайталаш, пайхамар мало хайталаш, шоай къаман юкъе латташ хоза Ӏадаташ, хоза гӀулакхаш дӀахьехалаш шоай дезалашта аьнна пайхамара, صلى الله عليه وسلم, 7 шу, 8 шу берий даьннача хана. Цу хана бер зӀамига долча хана цу дас-нанас хоза шийца цхьана хьона хоза гӀулакх дӀаӀомадеш, хоза хьона хастар бакъдар дӀабелгалдоаккхаш, хоза хьехар деш, воккхагӀвар лоархӀалахь, зӀамагӀчунца дика хила яхаш, из хьехар деш, хьаьнала наькъа тӀа цо уж хьалкхебой, шийца цхьана балха воде хьона, беша воде беша бак, цхьа коа кулг тохаш хьавоале хьона, хьанийха Ӏоотт вай, болх бейта. ДӀаӀомаде дезаш да из бер. Цо дӀаӀомадаьр дӀахьу цо, ван дӀаваллалца. Цудухьа цу беро ший дас-нанас леладеш дола хӀама хьаӀомаду цу беро. Цудухьа масал, дӀадеш къамаьл чӀоагӀа да саго хьона ший дегӀаца хьадеш дола хӀама, дӀахьокхаш дола масал. Цудухьа из да шийца цхьана дезалхо Ӏооттавеш ший, коа кулг тохаш воале, болх беш воале, шийца цхьана дӀаоттавеш, ведар хьакхойдал, е бел хьакхойдал цо, е да цхьа хӀама дул цо, цун ни дӀакхоачаш боарам цо, уж бераш нехал лоатташ цо хьалкхедой, ларт бер дезалхо хьалха ларт сакхал дӀаву цо. Хам бе Ӏомалургва из, хьурмат де Ӏомалургва из. Хам бе Ӏомалургва из, из мара деза цун халонча ваьнна волаш вола саг хьона, хала къахьегаш, миска ваьнна вола саг хьона, саг хиле чӀоагӀа хила дӀаэтте хьона, къахьегаш дӀавода из. ПаргӀата тӀа воалаш, паргӀата лиълийна хьона цу дас, шортта ахча дӀабе дехкаш, машина Ӏотохе лелийна волаш вола саг хьона, е цо фу бӀаргагу вайна хьаьннача, е юхамаччахьа ваьле, эйлакъе ваьле, харц ваьле дӀавода из, ший Ӏомадаьр да цун. Цудухьа эггара хьалха хьона из бехк хьона даьна тӀа ба, хӀана аьлча дезалхо лораде дезаш, царна доал де дезаш, хьалкхебе безаш, дӀаала согӀа ший дегӀаца цхьана дӀахьокхаш, иштта цо хьалкхебача, лар дезал хьалхул царех, кхоана къематдийнахьа, тахан дунен чу хьо цунна дика новкъостий хургба царех цу дезалах. Уйла ечул тӀехьагӀа, Джохар, тахан цу харц наькъа тӀа лелаш болча кегий наха а да-кх вай, хӀаьта цу хӀамаш да ма дий вайна юкъе, ма леладе тахан шариӀато хьарам лоархӀаш дола хӀамаш, хӀаьта цу хьона корта бохабеш хӀамаш, кхыйола хӀамаш. Цунца цхьана хьона дӀабетталуш лелаш бола кегий нах, дукха бола кегий нах, цхьа дера дена, цхьаккха цхьа паргӀата балта, цу дай-ноаноша а, цхьа маьрша балта болаш бола хьона кегий нах ба уж. Уж даш атта лелга хьежжа, атта хьалкхебарга хьежжа, атта хьона цу дас-нанас а хьона къахьегаш, дӀа маьрша балтарга хьежжа хьона, цунца цхьана хьона атта рузкъа деза царна. ТӀаккха моллагӀа саго хьона, иштта хьона хьаде хӀама де аьнна, цхьа атта хӀама нийсбеллинге, иштта дӀаюкъе бахе, дӀаэхалуш. Бакъда шоай цӀагӀа хьона цхьа хӀамаца цхьана машгӀул болаш, хӀамаца цхьана хьона мукъа болаш, занятый болаш цӀагӀа баларе хьона, цига лела мукъа бацар, кхоачаш хьанал хьона шоай дай-ноаноша фу леладу ховш, царна доал де атта хургдар. ИсмаӀал, 10-15 шу хьалха хӀанз мо паргӀато яцар-кх наьха, наькъа тӀа дӀа-хьа ваьнна водаш хилча, дукха машенаш яцар. ХӀанз цу хӀаман тӀехьа паргӀато яржа ха я-кх вайна. Тахан гуш да уж хӀамаш, хӀанз цкъа белгал ма дарра, кагирхой хилла, из машен во хьаккхар соли, из машен кхесташ а, цхьа во хьалхулкх цу наькъашта вайна бӀаргагуш дараш а. Цу тайпа хӀамаш леладар, из хургдацар аьнна хет тхона, из хьанал хӀама леладеш хилча. дукха хьурмат дергдар аьнна хет тхона. Джохар, бакъда из хьа тхо вай къамаьл вай хьадоладеча хана цу доагӀаш дар вай къамаьл, тхо ора Пайхамара хьадис, صلى الله عليه وسلم, вай хьоахадаь долаш дола. «وإن شكرتم لأزيدنكم», оаш хам беш хуле, совдоахаргда аз шоана, йоах Дала, аьнна, аьлар Пайхамаро. Йоах, хьадис хьоахадаьр-кх вай. ТӀаккха тахан из машен я, масала, машен из коа лелаш. Тахан из йош висачул тӀехьагӀа цун хӀама хов, наха наӀарга ваха ма везаш, наьха хьадехадеш ма дий из, тӀаккха Дала хьайна паргӀато ду. ТӀаккха хьайна рухсат я из, хьа хьашт кхоачашде. ТӀаккха из хьона бӀарг къайла ма ваьллинге, даьна бӀарг кӀалхара дӀа ма ваьллинге, кегийча наха, цхьабола кегийча наха да вай, бараш иштта бац уж, дика делаш ба, хоза хьурмат деш бараш ба, бакъда цхьацца бараш нийслу, цар из хӀама зехьа доаду, чӀоагӀа исраф да, чӀоагӀа харц хӀама да из. ЦӀа далачул тӀехьагӀа Дала хьона даь дика, хьона Дала царна хьаденна долаш дола из хьурмат зехьа доадар да из. ШоллагӀа хьона наьха наӀалт да из. ХӀана аьлча тахан хьо наха юкъе машен кхесташ а, машен муха хехкаш а, машен сиха хехкаш а, хьо харцахьа лелаш хинначул тӀехьагӀа, саг наха бӀаргавоал, наха бӀаргавайначул тӀехьагӀа хьона из зӀамсаг вола, наха хьоахаву из моча оагӀорахьа. Хьоахаваьчул тӀехьагӀа цун бехк баккхараш совгӀа хьона бехк дегӀа боаккх, хӀана аьлча лард тӀа хьона хьакхийваь хӀама валаре, лард тӀа шийна доагӀаш дола хьехар дӀаденна даларе, иштта хургвацаре аьле, дегӀа, даьна бехк хул цох. Цудухьа ший даь-наьна эхь тӀадахьар из дезалхо ва. Цудухьа Дала тхо аьннача тайпара шийна хьаденна долча хӀаман хьурмат деш, цох кхоачам беш, цох хьона Далла хам беш хьона из хинначул тӀехьагӀа Дала соввоаккхаргва, Дала хьона хоза цӀи, наха хоза цӀи йоаккхаргья, тӀехьа Дала беркате йергья-кх цу сага, зӀамига воккха ма хулий саг. ИсмаӀал, оаш дийшача наха даим хьоахадеш да-кх из, мел деза да воккхачун лерхӀам бар а, къаман ший Ӏадат леладар а, тӀаккха вай дукха хана денз къаман хоза Ӏадат долча хьадаьхка хиларга хьежжа, хьалха а хьоахадеш да из, воккхача саго моллагӀа зӀамигача сагага гӀар еча, цу тайпа юхадухьал йист ца хулаш, иштта дӀаводаш хилар а. ТӀаккха цу тайпа хӀамаш да-кх вай къаман юкъе, оаш дӀаоалаш дола хӀама дӀаэцаш хилча а, хьехам бе а, царга йистхила а, мел чӀоагӀа цу тайпа хӀама леладе безам дукхагӀа хул. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад, вайга вац йоах Пайхамаро, со шариӀата тӀа вац яхар маӀан да цун. Аз хьабенача наькъа тӀа, Дала сона хьабенача наькъа тӀа вац саг яхар маӀан да цун, вайга вац яхар, Пайхамаро аьлча. Пайхамаро йоах, вайга вац йоах мел из саг, воккхачун лерхӀам беш воацаре, зӀамагӀчун царна къахетаме воацаре, из вайга вац йоах Пайхамаро. Са наькъа тӀа вац из йоах цо. Тховра моллагӀча воккхача саго саг харц хӀама хьадеш вола зӀамсаг бӀаргавайначул тӀехьагӀа, дӀаала меттел букъ тӀа гӀаш тохар. Букъ тӀа гӀаш техачул тӀехьагӀа, юха духьал дош ала, духьал баге тохар ма, валла дагадохаргдар цунна, дагадоха йиш йолаш вацар из. Чу ваха, даьга, иштта хьанехко, воккхача саго чувоагӀа со, гӀаш техача сона аьнначул тӀехьагӀа, кхы ӀотӀатохар цар дас, хӀана аьлча, хьона гӀаш тохаргьяцар, нагахь Ӏа харц хӀама даь децаре. Хьо нийсача наькъа тӀа хинна валаре хургдацар хьона из, аьле, иштта оалаш къамаьл со хьахеза ва хьалха. ХӀанз тӀехьа аз къамаьл кӀезига оал. ХӀана аьлча боккхийча наха хӀама техача, вай моттигаш дукха бӀаргагу, хийла хьона наӀарга ваха Ӏа фу де, са дезалхо ва, тоха еза сайна ховргда, чувоха веза сайна ховргда, ала деза сайна ховргда сона, аьле, хийла да наӀарга ваха, цу воккхача сага бехк баккха, воагӀаш бӀаргавайнав вайна. Уж гӀулакхаш мел деш моттигаш я. Уж гӀулакхаш мел деш моттигаш я. ТӀаккха цхьа хӀама фу хиннад аьлча, Джовхар, тахан заман чухь, хӀанз латтача заман чухь, боккхийча наьха, цу нахаца хьакхаш ца вала, царца цхьана гӀар ца е, хийла дӀавода оаха саг воккха вар. ХӀана аьлча да шийна халахетар дезац цунна. Е цун даьца хьакхаш тохар безам багӀац цунна. Бакъда Къуръан чу йоах из Дала: иман дилла бола нах малаш ба аьнначул тӀехьагӀа, иман кхоачаш хинна бола нах малаш ба аьнначул тӀехьагӀа, дика хӀама хьадеш, амар деш бараш ба уж, во хӀама ма де аьнна нахьи деш бараш ба уж, йоах Къуръан чу Дала. Иштта хила беза иман дилла бола нах, йоах. ТӀаккха из хӀана аьннад из? Иман кхоачаш хиннад цар. Иман диза да цар, цу наьха амар, нахьи деш болча наьха хӀана аьннад, Дала аьннад аьнначул тӀехьагӀа, из ала атта доацандаь, из дӀааьлча наха новкъа хулаш моттигаш йоландаь, хӀаьта Даьла бехк лорабе, Даьла хӀама лорабе, халахетар шийна хургдоле а, из амар, нахьи деш бола нах иман кхоачаш хинна нах ба уж, из фаьрза да, хӀамаца бала болаш бола нах ба яха маӀан да цун. Саг, во хӀама бӀаргадайча хьона, во хӀама бӀаргадайча, дика хӀама бӀаргадайча, хьо башха дош хьо лелаш хинначул тӀехьагӀа, виза бусалба саг вац, бусалба сага Ӏадат мишта да, бусалба саг мишта кхеллав Дала кхоллача хана. Кхеллав, тахан нахага дика хӀама кхаьчача гӀадводаш, нахага халахетар дезаш тӀа, из новкъа хулаш, во хӀама хьадеш вола саг бӀаргавайначул тӀехьагӀа, е хӀама дийшача цӀена дӀаоалаш волаш, нагахьа санна, иштта хьона волаш вола, иштта да из бусалба сага хьона кхолламе, бусалба сага гӀулакхе. Цудухьа Тахан из боккхийча наха хӀама леладе йиш яц. ЛадувгӀараш ба, боккхийча наха лерхӀам беш бараш ба, боккхийча наха дӀаала деза, амар хила деза, нахьи хила деза, тахан нах вӀашагӀкхийттача, йодача, йоагӀача метте, из кагийча наха беш бола хьехар соцаде йиш яц тахан боккхагӀчар а, дийшачар а, хӀанз хӀаьта а соцаде йиш йолаш дац, хӀана аьлча, адам дукха хьа а дийбад, зама паргӀата я, хьаяьржа телефонаш, хӀама дукха бӀаргагу вайна, цудухьа из вай гӀалгӀай Ӏадат, гӀалгӀай хоза гӀулакх дицлургдоацаш. Прогресс аьле оал-кх вай, ха дӀа мел йода хьона, телефонаш хӀамаш, дукха хӀамаш бӀаргагу-кх вайна тӀаккха. Хьакхувш молодёжь мишта я аьнначул тӀехьа, кӀезига хьона, цо дӀатайжа, хьатайжа хул-кх вай, из хургдоацаш, е тхо вай боккхийча наха хьадена йолаш дола хоза гӀулакхаш, из хоза ларъе, из даим дӀакерадаха еза, бицлургбоацаш кагий нах цох. Исмаил, Ӏа белгал ма дарра, хьоалчагӀаш а, цайнаш дола моттигаш а, цу дукхагӀа хьехам тӀалоаттабеш а хьоахадаьр-кх Ӏа. Цу тайпа цай долча, хьоалчагӀ долча хила вайна бӀаргагуш да-кх, вай дукхагӀа дувцар тахан хӀаман хьурмат дар хиларга хьежжа ма хиллара, хьурмат ца деш, дукха из хӀама хьаийце, е мархаш долча хана нийслуш хӀамаш да уж, хийла дукха совъяьнна хӀама дӀакхосс цар. Из хӀаман хьурмат доадар да. ДӀа ший, масала, ший саг йодаш йоагӀаш моттиг нийсъелча, е венна-ваьнна моттиг нийсъелча, тахан вахача метте саг йодаш йоагӀаш моттиг а, таьзет а хӀамаш да ма дий, из хала да дац, долаш да. Из хӀама нийсделча, хӀанз хьона цу наха лаьрхӀа сагӀа хӀаман хӀама эц вай, е хьоалчагӀа лаьтта хьона наха хьона хӀама оттаду-кх вай. Из эцаш дола хӀама хьона сага са боарам тӀехьа ца воалаш, тахан таъал боараме вайна, вай дӀаийлачул тӀехьа мел хӀама тоъаргда, мел хӀама вайна кхоачам болаш да, хӀама хов вайна. Из хӀама хьаийца ший тоъаргдолча боараме совдаьнна дола хӀама зехьа доацадеш, дӀа а ца кхувшаш, гонахьа багӀаш болча мискача наха шоаш дӀа а хьа а денна, ший совдаьнна дола хӀама дӀаделча, хьоалчагӀа дӀадахар хургда, цун таьзет дале, таьзет дале, цо дӀа ший совдаьнна дола хӀама цо дӀа хьа денна, мискача наха цо дӀа хьа денна шул тӀехьа, цун зехьа довргдац из. Бакъда вайна тахан дукха бӀаргагу, хӀама хьаэц. Ди, ши ди, кхо ди, пхи ди хьалха хӀама хьаийца Ӏооттае, лаьш хилча хӀама талха ма талхий. ТӀаккха уж хӀамаш дӀакхувс, яьшкаш хьализза, лаьш, мусорни яьшкаш хьализза, хьона дукха сона бӀаргаяйнай, маькхача ядаш, цхьацца мерза маькхача ядаш, цхьацца дужа дола даараш, уж дадаш бӀаргадайнад вайна, чӀоагӀа харц хӀама да из, хьарам да из, хӀана аьлча, цхьаккха бокъо йолаш хӀама дац. ХӀана аьлча, да, къаьстта цу марха бетта доастача хана, цу марха бетта марха бутт чакхбоалача хана, вай отташ да шунаш, хоза Ӏадат да из, хоза гӀулакх да из, бакъдар аьлча, шу оттар, хьатӀавоагӀаш вола хьаьшан лерхӀам бар, из хьаьша тӀаэцар, тхо вай къаьна лар хьайоагӀаш ларах, лар ма йий из хьона, сагӀа хьаьша тӀаэцар. ХӀаьта боарам тӀехьа ца воалаш, боарам лорабеш, цу боарам тӀехьа Даьлах кхера а кхераш, сагӀа, зехьа доацаш цо лорадеш хилча тӀехьа, Дала хьона тховра цу хӀаман хам бечарех хургва-кх из. Хам бе беза цу хӀаман. Из адам даим хьехам тӀалоаттабе, хьехам эшаш да-кх. Цу тайпа хӀамаш да-кх вайна тховра вай хьоаха ма дарра, вай къам Сибре Ӏодугача хана а лайна халонаш я, дукха масал оттаяь царна ювца а. Цу тайпа хӀамаш да бусалба дино фу йоах а. Еррига оагӀув теркалъяь из хӀама хьалоатташ вай хилча, дукхагӀа нах цу хӀаман нийсбалар а, дукхагӀа хьурмат дар хургда-кх цига. ИсмаӀал, дас а, нанас а Сибрех хинна халонаш мишта хьоахайора шуга, хӀаман хьурмат де дезаш хилар белгалдоахарий цар? Даьла гӀонвар, кхы дас-м цхьа иштта дукха дийца дац тхога из, тхо цхьа иштта хьакъашта хиннадац тхо цу къамаьла царна. Из къамаьл хьагӀар хьадари хьатӀала хьалха чакхдаккхар коа болх бе дӀавахар хьавахар ма кхы иштта. Иштта мотт кхолламаш хул вай дай, лерхӀам ма бий вай. ХӀаьта боккхийча наха, хӀаьта дикача мотт вахачул тӀехьа, тайпан боккхагӀа болчар дувцаш хезад, валлахӀи, хийла белха-белхаш хьона цу боккхийча наха дувцаш ма хезад сона из. ХӀана аьлча из белха бацараш, из дега чу боалаш бола бала из хьадага ухаш, дувц цар из хьа. ХӀана аьлча, цар хийла оалаш да-кх из, мецал бовш нах бӀаргабе-м тхона, оалар цар. Хийла да леш, е дезалхочун дӀадала хӀама доацаш, дезалхо леш бийсте-бийсте, уж бадаш, уж цар, уж нах дӀабехкаш хӀамаш бӀаргадайнад тхо, аьле, хийла боккхийча наха. Тахан юаш йола маькхи булк я-кх из. Цу маькхи булках диълагӀа дола дакъа, пхелагӀа дола дакъа хилча, дийна вусаргволаш, дийна вусаргволаш из хилча, из йоаца-йоацаш байна нах дукха ба йоах. ТӀаккха тахан вай, хӀанз вайна, шин тума хьайоагӀаш йола маькх булк я из, бакъда из маькх булк хинналара тахан бовбош дукха нах бе-м кхы цу заман чухь, из хьалъяь йоацаш. Иштта чӀоагӀа хала замаш хинна ма хиннай вайга. Цудухьа АллахӀа ха ма беш, тахан цо вайна деш диках, веза хинна вола Даьла, дуӀа деш, хьоаша ламаза тӀехьа. Тахан дика даьд Ӏа тхона. Тахан паргӀато еннай Ӏа тхона, веза хинна вола Даьла. Укх диках ма дахалахь тхо. Укх паргӀатонах ма дахалахь тхо. Везан Даьла, хьа къахетамах ма дахалахь тхо яхаш, Даьлага дуӀа деш, цу Дала деш дикан ха ма беш, дӀадолхе, лакха вола Даьла ший къамаьл дохадеш вац, Даьла ший чӀоагӀо йохаеш вац, Дала ма йоахий вайга, тхона хьоахадар-кх вай из. Хам ба совдоахаргда оаш, хьа дукха лургда оаш шун, йоах Дала. Цун ха ма беш дӀадолхе, Дала вай котдоахаргда, Дала вай ха совдоахаргда, Дала вайна дикача оагӀорахьа бекхам бергба. Нагахьа санна оаш хам беш ца вале дӀадоаккхаргда аз, ма йоахий Дала. Оаш хам беш ца вале дӀадоаккхаргда аз. Дала адам хьарам наькъа тӀа, масала, хьарам наькъа тӀа даьлча, саг Ӏаса ваьлча, лакха волча Дала цу минуте цунна Ӏазап дуллуц. Сага шийца ши малик да аьнна да-кх вайна, ховш да-кх из. Аьтта оагӀорахьа малик дац цунна, цо Ӏа даь дика дӀаязду, аьрда оагӀорахьа шоллагӀа малик дац цунна, саго хьадаь во дӀаяздеш да из, аьнна доагӀа из. ТӀаккха ши малик а даь, Дала мел барт даьд хьал адамашта. Аьрда оагӀорахьа долча малико, маликага оал йоах, аьтта оагӀорахьа долча малико, саго во хӀама даьчул тӀехьагӀа, кӀезига хила цунна, сабар де, цо даь долаш дола во хӀама дӀаяза ма де, тоба де мег из цо, дехке вала мег из, Даьла хьаставала мег из, аьле, цу аьтта оагӀорахьа долча малико аьрда оагӀорахьа долча маликага дехар ду йоах. Цо цунна дехар де, хила Ӏуйранга делкъанга дут из малик, делкъанга сайранга дут из малик, саго хьадаь долаш дола из во дӀа а ца яздеш, цу мехка цо тоба де, из дехке ваьнна, из юхаверза хьожаш, иштта Дала из маликаш тӀехьа мутӀахьа де оттадаьд вайна, мутӀахьа яха фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, вайна къахетам тӀехьа маӀан да цун. Саго дика хӀама хьадечул тӀехьагӀа, иттиг дӀаязду хьона Дала. Саго во хӀама хьадечул тӀехьагӀа, во дӀаязду хьона Дала. ЦаӀ мара яздац цунна духьал, во мара Дала дӀа. Из хьо дехке вала, из дӀаяздац хьона. Цудухьа иштта Дала ший къахетам адамашта тӀехьа лоаттабу, Даьла къахетам адамашта царна. Ӏа кӀезига Далла хам беш хуле, кӀезига хьо цу Далла хьо духьал водаш хуле, кӀезига Далла мутӀахьа хила гӀерташ хьо хуле, хьа дог хьацӀендой, къаьстта хьайна гунахь баш болча бусалба нахаца царна, царца оагӀув кӀаьда-мерза беш, царца царна дика волаш, царца царна хьона вилван волаш, ве елан юхьа йолаш хьо хуле, дисса долаш дола хӀама лакха вола Дала ший хьона кхоачашдергда. ИсмаӀал, даь-наьна мутӀахьа болаш дезал хиларга а, иштта хӀаман хьурмат деш хиларга а тешаш да-кх вай. Студе хьавара баркал хилда хьона, Даьла раьза хилва. Амин, баркал. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай кхоана уйлаш программа. Ӏадика хийла шун.